Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv tus niam tsev wb tuaj txog ntawm taj laj Xeev Khuam no ces kuj muaj ib tug txiv ntxawm los yog tus tij laug no yom, nws kuj los thov nyiaj ntawm wb ces peb ua ke mloog seb nws ho yog Hmoob dab tsi thiab npe hu cas thiab ho nyob rau qhov twg na yom. Koj nyob tom Moos Them, Moos Them Thab Cauv los? Thab Cauv lawm nrad. Tom Pag Lauj lawv nyob. Thab Cauv lawm nrad, nram ua Moos Them nram ua qhov dej sau nrad na. Es koj yuav ua cas thiaj mus txog tsev no yawm txiv? Yog tsib rau caum phav. Koj Hmoob dab tsi os? Hmoob Lauj. Koj Hmoob Lauj los? Koj npe hu cas na? Xaiv Hawj. Xaiv Hawj Lauj yom. Tuaj lawm nrad ces tuaj nug ces paub kawg mas Xaiv Hawj mus pem no mus nqis mus poob plaws tus dej loj nej mus pha no ces peb nyob kiag tus dej no xwb. Koj Xaiv Hawj Lauj yom. Es yog thaum twg koj mam mus tsev na? Tsis muaj nyiaj me nyuam, muaj nyiaj es kuv mus hnub no na, tsis muaj nyiaj li, tsis paub ua cas me nyuam. Nrog nej cov me nyuam thov xwb, paub ua cas li os. Ces koj tseem thov nyiaj yuav mov noj xwb yom? Thov yuav mov noj, kuv yuav mus tsev los tsis muaj nyiaj ces mus tsis tau li thiab yom. Nyob tus me nyuam neb pom pab tau pab tau los kuv nco ntsoov tshav ntuj nrig rau ntawd, nco ntsoov me nyuam. Los tsis muaj nyiaj li thiab. Ua koj nyob deb mus ntawd nqi tsheb mus pes tsawg thiaj txog a? Tawm tab sis mas mus yog 50 phav ces tig tod ces txog tod ces muaj kwv tij nyob tod lawm. Kuv ob niam tij laug nyob tod lawm. Koj cov kwv tij nyob ntawm Thab Leej ntawd yog leej twg a? Thab Leej pem no yawm yij xwb. Yawm yij thiab tus muam los? Es nkawd ho tsis muaj nyiaj rau koj pais tsev thiab yog? Tsis muaj, nkawd tsis muaj, kuv niam no nkawd nyob tuaj saib niam xwb. Koj puas muaj kwv tij li cas? Kuv plaub tug ne diam, tab sis mas muaj ob tug nyob tom Xav Vam tod lawm, tshuav kuv nyob nram Moos Them nrad xwb. Koj puas muaj me tub me nyuam muaj ntxhais vauv a? Muaj, muaj ob tug ntxhais vauv thiab nyab. Ob niag ntxhais vauv thiab ib tug tub nyab. Ces koj hu tsis tau lawv li thiab los? Kuv tsis muaj xov tooj, hu laus lawm hu tsis laib, tsis muaj xov tooj li. Tsis pom kev siv, siv tsis laib xov tooj lawm thiab ne. Nag hmo koj pw twg? Kuv pw tom ua Ntuj Yias ntawd na. Koj tsis tshua los av, koj tsis yog nag hmo koj mus pw tom qab choj tod los? Yog kuv khawb kheem lais mus puag nraum ua sab nraud los na. Pom cov neeg pw pw tom qab choj tod, koj los av thiab xav tias ntshe yog koj no tsis yog. Yog ua ob peb niam tub thiab ntaj thiab. Lawv pw tom qab choj yog? Pw tom sab tid. Koj paub lawv thiab? Paub kawg mas. Ntaj ntawd twb yog niag ntaj uas nyob tom Rooj Daj tod ne. Hmoob Lauj thiab? Tsis yog, tab sis niag ntaj ntawd kuv twb paub nws ntev los no. Ces ib tag kis no koj tsis tau noj mov li yog? Mov tsis tau noj, kuv los nyob pom muaj kwv tij tuaj no, pom muaj tej niag tsheb mus, kuv thov lawv mus no tsis muaj li ces kuv tsis paub ua cas li ne. Es zaum no puas tau tshaib plab mas? Yeej tshaib kawg thiab, yus tsis muaj ces tsis pom qab ua li cas li. Pais kuv coj koj mus noj mov pem. Noj los yeej tau kawg. Peb mas los coj txiv ntxawm pem noj mov tso. Neb tshuav ces thov me kuv mam li thov kuv noj xwb los tau, tsis thiaj tsis tas nyiaj ntau ntau. Kuv coj koj pem noj mov ces kuv pom tau ib qho kuv pom thov tau tsheb mus tsev thiab xwb. Laus ces noj tsis tau. Noj tsis tau li me os. Kuv noj tsis tau thiab, noj tsis tsim nyog neb yuav mus yuav ib qho rau kuv noj ntau thiab. Tab sis mas yog koj noj tau mas coj koj pem noj xwb. Coj koj mus noj ces mam muab me ntsis nyiaj koj thiab mas. Noj tau li neb me nyuam hais los haj yam zoo, noj tsis tau es tsis tsim nyog yuav. Es koj twb tias thov ib qho me me nyiaj mus yuav mov noj ne, ces wb mus yuav kiag. Thov ntawm tej nyuag hab ntawm no me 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 lawv thov li kaum nyuag phav plaub tsib phav lawv thov me me lawv muab ib nyuag khawv nyuag khawv no noj xwb ne. Koj paub cov nyob tom qab choj tod mas tej zaum Koj lub txhob loj av mas tej zaum cov av koj mas ntxim tsis mus khawb keem lais na. Ntxim yog pw tom qab choj los ntag. Nag hmo koj pw tod tiag yog? Nag hmo kuv tsis pw tod, kuv pw pem liaj, pw pem liaj pem lub tsev tom qab kev na. Neb hais li cas los yeej, yus niag neeg uas laus ces li cas los yus yeej lees tas li mas. Hais tias coj koj mus noj mov no mas ntsia ntxim koj tshaib plab thiab, koj ho yog Hmoob Lauj thiab no ces wb thiaj li coj koj mus noj mov na. Kuv yeej zoo siab tshaj plaws, koj Hmoob Lauj thiab los? Hmoob Lauj thiab. Zoo siab kawg me nyuam, zoo siab tshaj. Es koj cov kwv tij, koj nyob cas no, koj nyob zos dab tsi no? Moos Them los? Nyob ze ntawm Pov Lauj nyob lub zos. Ntawm nej ntawd puas muaj Hmoob Muas? Hmoob Muas muaj pes tsawg yim a? Pov Lauj nyob lub zos dab tsi no ne? Pov Lauj lawv yeej nyob lub zos yog tuaj mus nyob Thaj Cauv. Thaj Cauv, nej nyob puas ze ntawm Thaj Cauv na? Nyob Thaj Cauv hauv los hauv Moos Them kiag, Moos Them kiag lawm ntag. Pais ntawm Thaj Cauv rau txoj kev ncaim ntawd pais yog? Ces pais rau puag nram lub zos Npab Nauj Tsawv yog? Ces kev av pais yog? Koj puas paub cov ntxhais Hmoob Muas tod, cov kwv tij Hmoob Muas tod? Nram zos Moos Them na. Muaj kiag 70 phav. Nyiaj txom muag mas ne, nyiaj txom no thiaj nyiaj txom muag mas. Wb ces tsis muaj nyiaj li thiab txiv ntxawm, wb ces tag nrho qhov no li thiab. Tau li cas los yog zoo siab xwb os me nyuam. Muab ib qho rau nws ua nqi tsheb pem tsev. Zoo siab xwb os mas. Muab ib xeem rau koj na, wb ces tshuav kiag qhov no xwb. Koj yuav nyiaj sawv tseg. Muab ib xeem rau koj, koj coj pais. 20 tau phav xwb mas pais thov dua. Dag xwb. Muab rau koj, koj me nyuam koj mob los yeej, kuv yeej zoo siab kawg na. Ntiav tsheb mus tsev na. Kuv yeej li cas los kuv yeej mus nyob kwv tsis tau noj lawm me nyuam. Laus lawm, tag nrho qhov koj li os. Hais los yeej tsis tiv neb xav, yus laus kwv tsis tau lawm no ces kawg mus thov noj lawm xwb. Yog mas tab sis tsuas muab ib qho nqi tsheb tsuas koj mus kom txog tsev mas. Neb muab rau yawg los yog zoo siab kawg nkaus. Ua li mas. Zoo siab kawg nkaus li. Txhob ua dog dig na, txhob ua dog dig, txhob mus rub rub no txhob ua dog dig. Ua dog ua dig los ib yam li me nyuam cem muaj txiv koj mus ua dog ua dig ces kuv tsis tuaj lav koj lawm. Tsis muaj los txhob mus tub sab tub nyiag, txhob mus. Tus siab zoo kuj muab, tus tsis siab zoo los kav liam mas. Yog thov luag muab li cas los ho noj, tsis muab los tsis pom qab ua li cas. Yog mas. Thov lawv muab los ho yuav, tsis muab los txhob mus nyiag, tsam ib ntsis lawv muab yus txhom tau ces lawv muab yus ntaus lawm. Ib yam Hmoob thiab Nplog mas phem phem os. Txhob mus haus yeeb haus tshuaj tej, txhob mus ua yam phem na. Wb twb tuaj tej no ces cov neeg uas thov nyiaj los yeej muab mas, muab 50 60, muab ib xeem tej no yeej muab kawg tab sis mas muaj ib hnub wb ntsib ib tug me nyuam nrais nws hais tias nws nyob tom qab choj tom no yom. Ces wb kuj muab nyiaj rau nws tab sis mas wb ho tsis muab yees ces hais tias nyob tod no hnub kuv mus xauj no cas zoo li du du zoo li muaj neeg nyob tab sis mas ho pawv neeg tas lawm na. Ces yeej hlub nej kawg. Tuaj ntev no lawm thiab yeej pom sawv daws yeej nyob nyob kawg lus li koj hais thiab kawg. Ua li hais tsuas kom koj mus txog tsev xwb mas. Cov qab choj tod koj puas tau pom a? Pom kawg, ntawm duab yias lawv tod kuv pom kawg mas. Cov qab choj lawv pais nyob nyob thiab lawv pais tuam cov neeg pas, lub caij ntuj nag lawv tuam cov neeg pas lawv mus pw saud na. Niam ntaj twb mus pw tod, kuv twb mus tom ntaj xwb mas. Pw li kuv hais no puas yog? Kuv pw, kuv pw pem no xwb. Ces muaj ib co niag ntawm ntug teb sab tid muaj ib co niag neeg txom txom nyem los nyob xyov los qhov twg los no na. Tsis yog nej as los ua tej lub me nyuam tsev me me aiv rub ntaub luaj lub cooj qaib nyob no na. Ces ntawd koj puas pom? Los lub caij no zoo li lawv khiav mus twg tas na. Ua ntawd txiv ntxawm. Nyab neb muab los yog zoo siab kawg nkaus mas. Tsis muaj dab tsi pauv tau me nyuam. nws los mov noj es cas los kuv mam tod seb puas tau me ntsis kheb tej mus tas vam tod na. Koj coj mus 10 tawm phav, 25 phav, 25 phav mus yuav ib tais mov noj kom rau plab ces tos tsheb los ces ntiav tsheb qhov no rau tod kom ze zog ces yus mam pais ko taw mas. Li ntawd na, wb muaj hauj lwm thiab ces wb pais os. Li ntawd na, cov phooj ywg na, wb kuj coj nej los saib na yom, wb kuj tsis muaj nyiaj ces wb kuj muab tau ib xeem rau tus txiv ntxawm ntawd xwb. Es peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab na.